Salamu alaikum, watukufu wa Komori. Hama nde namna mdjuwao, ye mwanamshe hatru Fatima Mze Said Said Janine, baada harengwa le tasi rangu iho Fumbuni, ye brigade de recherche ndo wamrenga, sha pvanu rizambao, ngasi ngaridhibitishao kaya kwadjambeha ho brigade de recherche. Kwadjambeha ho brigade de recherche, e mdrume hahe halenge ne fami, wendo brigade de recherche wamba katsi iho, wendo mahalani yabidi yapvehwa ze brigade katsi iho, karitsudjuwa wambeha ndapvi. E wambeha kandani, e wambeha escadron, e watsomrenga wamtro garini ngwatsongo mzunguhusa, mpaka ndapvaha ngarimdjuzao ninyi wa Komori, mlo hundani na nyi mlo pvondze, ya ukaya mwanamshe hatru Fatima Mze Said Said harengwa otage ne brigade de recherche, katsudjulwa mahala ikao ndiho yatrilwa. Epvenge ngarimdjuzao ni ili mkeo kurwa, mana ahe yazapvira, mana riyelewo ka ezitrendwa zakaufanyiwa ne sirikali zapvira za Azali za rangu 2019, ye sirikali ya wanazi djana wanu, ngwendo pvale, raha neheli zaka mnungo leo ka e dictature ngerudi reprene. Epvenge ngarimunishiao ni ya uka e matuhumo yakantsi wende préfet wahe le djera la Mbadjini, Mze Saidi, na directeur de cabinet chargé de la défense, bwana Belu, wanu ndo wenyi ze ndrongo zinu. Epvenge ngarimdjuzao ni maudu, e mwanamshe hatru atsidjondrwa ni ndrongo ndziro, mdja mwamba kamtsiyo kurwa. Pvanu rizambao e mdrume hahe ne fami walenge hata kwatsuona Fatima Mze Said Said Janine. Epvenge wa Komori mdjundro hundani, nanyi wa Komori mdjundrao pvondze, e dictature yirudi reprene indjapvo hayo, nguna ripvwene shari zaheze maiti. Epvenge ngariona ukena aibu ndziro ya uka gouvernement kamili ihafilihe na mwanamshe, wahafilihe na magari na escadron PGN, wadjuhe wendende wadjitriye, warenge mwanamshe, kaukana ushinda wafanye mbandrongo, sha ndo kahambe zikirio. Epvenge ngarimdjuzaoni, nyi wandru mlo hunu masiwani hususwani, ya ukaya wandru natanabahi, wandru watsihafilihe ne mashuhuli, wandru wadwangala pvanu, wandru wahundru ye diaspora pia. Yo nde mana nifanyo appel. Enyi diaspora mwadja pvanu zaidi ya wandru 500. Rakahwaniliya daula haki. Mwadja mlo hunu masiwani. Eba she duku nde namna yinu mdorengwa ha mdzima mdzima. Eba tsi kayiri. Mwepvenu haritsanganyiha na siri lo pvanu. Raheza djidzima ramba zinka zitsukiri. Warirenga pia wenda waritramba pvanu pvadzima wabaya. Raha nondja monda nandro abwandaye. Sha mndru ya waswili pvondze ngende yadwamba pvanu walo hula djau, walo hula djau, enga nyi ndahu. Enyinyi mwakwambo wananyanya lo pvondze wadje. Wahadja. Mwabaya emiyomo, mwabaya ye madji, mtso urongowa, mwatawaru mwazerezo, hata mndru atsomona nimo ndziani. Epvala mkwamba kwana hudja, enyi mwamba wadje nga nyi ndahu. Benge wanu wadja harumwa mashuhuli, wankwadja dja harumwa mbwana. Wadja harumwa mashuhuli, wangaleze fami, waono wawaza, waredjei. Sha nyi ngamdjuwao e sirikali yerirendesao, uka inu sirikali ya urenga wandru otage na ufanye zo wandzao. Karitsudjuwa ezidjo undre mwanamshe wahatru, Fatima Mze Said Said Janine, karitsuzidjuwa. Epvenge ngarifanyo appel, nyinyi wandru mwahenda harumwa ze voti, nanyi mwamba kamtsuandza voti, ne société civile, mdzadze mwandze rundi, okoyi mwanamshe hama ndanyi. Enga nyi ndahu. Enyi mashababi wahe ntsi, ranashe ra wanaume, adjau, enga nyi ndahu. Hadji mbaye hadja hondru menace. Ko yadisa, ko ukiri urongowa hunu masiwani, watawa pia wadungu mashuhuli. Lewe mwanamshe wahatru tsoyi, hadja harengwa otage katsudjulwa mahala yatiya. Wandru wadaza pia, sha pvo ngodjo shiya, Ye halawa, watolwa, Mwenyezi Mungu ngudjo muhifadhwi, ribarizwa harumwa ze réseaux ro walo hundani ro walo pvondze. Sha si ngara karitsufumbo walo pvondze, nda nyi mlo hundani, mwala pvondze mwahadja. Ritsomonani, ritsongo muhitsili na harumwa ze mashuhuli. Nanyi mwakotowa zibwi mwamba ye diaspora na wadje, watsikentsi harumwa ze canapé ho wadotowa zibwi. Leo mwisha hadji mbaye zila msizi duku. Leo mwanamshe wahatru, Fatima Mze Said Said arengwa msizi duku. Epvanu mkwamba kalina uwala, au kalina hutswa. Epve nge ngamfanyo ya appel inu. Rimwambeni ukaya, heni mwendza zitrendwa na majawabu, o wakati wa huntsanyi haudja, ngamumparoni nyi mwala pvondze mwadja mlo pvanu. Mndru atsindjo mdjini abwandaya. Mwiso mdjo rengwa ha mdzima hata, hau mshangaziwa hata mkaka msubutu roha mdungu madjapva wa mdja Maore. Nipare, wala wandru wakautowe mbapvi za zibwi, wambo walo pvondze na wadje. Apva wabaza miyomo wadunga mikatra djungu na mahomba mayele, waturukwe mbwana zila zibwi za réseaux sociaux. Na mbenuhe nganyi ndahu, na mdje baye ntsi zingarwa. Wananyasi waka pvondze, ngwarengwa otage ra wanashe ra wanaume. Owasa washangaziwa. Enganyi ndahu kamdja bele raidja ya utsanganyiha rihuye ntsi. No huyu wananyasi watsimenasewa. Kamlaiya ndwa hukana baraka. Ritsidokana nvu za réseaux sociaux. Ritsidokana nvu za foyer des femmes. Ritsidokana nvu zo undja midjini renya zibwi mo barazani. E sur le terrain ndi, mi ngamwambwelera nda inu. Mi ngamparo wa Komori. Pvatsike mndru wa Azali yadjo ndjia harumwa emidji yahatru, tsi madjilisi, tsi madjeleo, tsi mtrodahoni. Na mtafadhwali. Na mtafadhwali. Mtafadhwali wandru waziye be nketsukili. Marahaba mendji rika humdjuzani uka Fatima Mze Said Said, pvanu rizambao, katsudjulwa mahala yatrilwa, pvanu rizambao, ye brigade de recherche wamrenge Fumbuni, karitsudjuwa. Enge kandani, epva hapvehwa mde, ehatrilwe simani, Allahu yaalam. Sheha zatru ndo humdjuzani, ra aheze djapvira radjwambo kaya haka pvanu. Marahaba mendji, yo nde message raka humnikani, yahe mwanamshe wahatru Fatima Mze Said Said, emdrumme ne ze famiyi wazungula harumwa ze brigade hata, ngwatsongo wambwa katsi hunu, katsi hunu, ngarelewa uka ezo nda Archimède, izo nde zandzo zidjiriye mwanamshe wahatru. Ngaritafadhwalio ye préfet wa Mbadjini Mfumbuni, bwana Mze Saidi, ripare Belu, ripare ne mahakama, ewe, mtsirudi mdjundu wa madjaraha madziro yaka pvanu wandru waruwa mbapvi, ba yentsi, wanadamu ngwaono si unezi djiro pvo ntsi dju ne mesha mayi ne ze tabu, ne ze maiti ze hantswa pvanu, no watra wenda pvondze mezi rapvira, ne mashababi wafumwa waremwa mizinga no watulwa mo sasheni. Yewe, ntsu aminu kazi inu ngazidjo ulandro, be nge mkomori ye udjo ruwa, ebe nge mi ntsufanya appel wandru wawane, ntsuzifanya, sha ngamparo appel na be maraiya no wandru wakanila daula haki, ro wala pvondze wahadja, ro waka unyezi bwi hunu masiwani, riwambiyo ka ebo wakati kodjadja, raha pvo edjarengwa ha mdzima mdzima hata ze hali zenda zaka ndziro radjwamba ahe ya zapvira, o wakati udja mimi heli nonao. Zibwi nafe, ze nvu za réseaux sociaux nazife, narike wandru wa zitrendwa za sur le terrain, randiso djibwe majawabu, au karitsahwa guerre, ladhima ridjibu ka si wandru wa ukingiya yentsi yahatru. Si wandru wa udjibu ka wanu wa Komori, si wa Komori. Marahaba mendji, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.